Sadang mamandang dah jo ameh kito sayang neh dah. Kok lagi dapek mairiangkannyo, raso ka sasuai pulo jo nan iko. Bia denai jo Da RT sajo dasan, baraso ka sero pulo malam kini. Lupolah kanduang salamonyo lai, denai mangana patang pagi, di malam di mayot lai. Tadi, dipapanjang lagu sabanta ko baliak, supayo nak jaleh. Batanyo pulo ka urang Batu Balang ko, sia nan bakandak patang jo pagi tu? Ni beri baliak. Lah denai mangana lah Uda RT neh dah, batanyo juo samalam ko. Oi, batamu jo Da RT taragak lapeh neh mah. Oi, bajarak ati den ibo, dek dasar tolong patengahkan. Ka satampang banyak denai bapasan neh dah, kalau jo nan Uda bakiro-kiro, jan lamo bana badan manangguangkan dek dah, bia dicari ka tukanyo, baitu bana salah ko. Dari Pak RT, dipapanjang lagu dari ko. Inilah urang Batu Balang ko agak sanang bulai. Pak RT batanyo jujur, jawek pulo jujur dari urang Batu Balang. Lai sadang ampek tigo urang Batu Balang kini ko. Ni bari banyak. Oi, dek, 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 dalam malam ko, dek, dah. Kana ka samo di denangan. Lah tigo bulan 10 hari denai ampek tigo Da RT. Lai ko Da RT ka maiduik ikan. Ka Batu Balang milah kito. Datuak. Dari Kapanatuo, dipapanjang, dibaliakan ka sabanta ko baliak, mancaliak caro pakaian Meri Batu Balang malam kini ko, indak baliak dikato kua Meri. Mantua anak daro nampak Kapanatuo. Lai tak lupo, tak guna Denai sangko, denai lah lupokan. Lah tigo bulan 10 hari denai marando Pak RT. Lai Da RT kini ka maiduik ikan. Ka Batu Balang pagilah kito pulang. Jadi, Pak RT. Kalau bajawek dari Pak RT, ko kato nan bana dikatokan, kalau Pak RT, namo sajo untuak ka maiduikkan tu. Cuma ampek tigonyo, indak sakadar di tampek gurau beko. Tibo di rumah mananti lah jam panjang. Dek Da RT dalam malam ko lalai, ka lai pulo di Padang Panjang. Ko indak Da RT picayo lalai, antakan lansuang beko pulang lalai, ka Batu Balang pulang pagi. Dari Mas Cahyo. Ulang urang Batu Balang ko naiak baliak. Cuma tak pulo ka Pak RT. Jan picayo bana Pak RT. Dipantun manih jo si Meri ko lai. Ambok digurau jo tu Pak RT. Dari Meri. Dek Da Mangin Cahyo ka lai datang lai, dek Da RT dalam malam kini. Tipak di diri urang Batu Balang Da RT, bapanutan kasiah indak manjadi. Agak samalam balaluan juo. Bak Bakato Jian Sarugo tu mah, Meri, sakali dibagi judulnyo. Iyo tadi pagalo dari Padang tambah papanjang ka lagu nan iko, sasudah rang Batu Balang ko naiak, naiak pulo nan di tangah ko agak sanabu, baa pulo status nan di tangah ko. Ka pun datuo. Dari ka pun datuo, batanyo ka Meri Batu Balang dulu. Lai nan serius tu Meri, Meri ko sabana ampek tigo. Sabab kan baa baitu, rombongan ka pun datuo sadang diviralkan bana nama nan ampek tigo kini. Bapak RT. Dari Pak RT, tambah pulo tanyo baliak ka Meri. Dek Meri bakato ampek tigo tu, iyo lai kato nan sabananyo tu Meri. Kok iyo lai, bialah Pak RT tunggu Meri sampai sudah bagurau beko. Kada paguno dari Padang. Nan sanang pulo ati malam kini ko, naiak pulo nan di tangah, dan baa pulo status nan di tangah ko. Terus nyalaikan pulo ka rombongan paguno dari Padang. Iyo, sabalun dibacokan kartu papanjang, dibaliakan pantun akak sabanta ko baliak, itu pasan dari ka pun datuo. Nan akak jan mangaku-ngaku ampek tigo pulo lai, Kak. Ilah tahu bana ko mah, maso akak ko sadang ampek-ampek. Kalau mandanga jando-jando, ka pun datuo nan sanang ati. Kalau dibaco nan manjando, oi balang Batu Balang malam kini, baitu bana ka pun datuo. Masih kito papanjang numpang lewat. Dari Mak Umbiang dipapanjang ka lagu nan iko. Bapasan dulu malalui pantun. Tiok bakandak lai hari, lai banyak kawan mandanga, raso sasuai jo nan kini, jaso nan lamo banyak bana. Tatando dari Mak Umbiang. Duo kali bacokan pantun, tiok bakandak lai dibari, lai banyak kawan mandanga, raso sasuai jo nan kini, jaso nan lamo banyak bana. Lagu dipapanjang. Dipapanjang dek tukang saluang kami, Amak Upiak mangimbaukan. Kok iyo sasuai jo nan kini, Mak, jaso nan lamo elok lupokan. Lenyai nan dijo dek Amak, oi. Kok banyak bana jaso nan lamo maumbiang, babaliak sajo ka nan lamo. Iyo, dek sangka bajinjiang yo dah, atau isinyo lah kosong sajo. Jan manakuah juo dek denai. Dari Mangasan, dipapanjang ka Sinabulan lagu nan iko. Tando ati indak barubah, kain putiah indak baragi. Sapo-sapo juo lah, Pak Kuciang jo pantun. Tu pasan tadi bagi Hasan. Tolong imbaukan Pak Kuciang jo pantun. Dek Pak Kuciang manjarak sajo dasa. Dek indak urang Padang datang malangko, di siko denai ka bedo nema, sayang dek indak bana lamo. Di ma, di ma nyo suai. Iyolah pajan, adolah panjang pulo kandak pacan kali ko pasiang, kito aliah lagu ka nan lain. Oh, tunggu dulu sabalun dialiah. Dipapanjang 10.000 lah dulu. Sabalun dialiah lagu ka nan lain, baulanglah pantun Mary sabanta ko baliak dulu. Mary. Oi, Pak Kuciang manjarak sajo lai, kota Padang datang. Di siko ati mangko ibo nema, sayang dek indak bana lamo, musuah dek dinyo suai. Jelah panjang lagu kali ko pasiang. Kito naiakkan duo buah lagu pantas dulu, manjalang lagu nan manini. Nan partamo kandak dari Paguron Sabu, pantas 50.000, lagu bakandakan Karatok Sabu, tatando Mak Rangkai Sabu bana. Ucapan salamat bakurah samalam suntuak kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo, indak basibak jo basisiak, indak bainggo jo babateh, salam dari Mak Rangkai. Bacokan pantun kocek jadi Mak Rangkai. Gelekan pulo ka lagu ratok, lai batiko nan badendang, kato dibaco caniago. Siang malam mato talalok, ati mabuak pikiran bimbang, saluang jo dendang ka ubeknyo. Tatando dari Mak Rangkai. Pantas 50.000. Didaki baliak singgah Dek marangkai bana. Kandak dari sabukan lai, tibo ka lai tibo tu. Pai di lahia denai. Anggaplah di dalam ramuak kasa, ado lewai den dinyo. Dari sabukan lai datang, dek marangkai kan lai tibo, kan lai tibo nan kanduang. Ati Tuan alah ditimbang, batin denai agak ipulo, rusuah dinyo den dinyo. Dari acara di Guguk Pariangan Sangka. Pai bamintak karato, sabukan dak marangkai samalam koi, samalam koi. Jo urang baiak Tuan, dulu jo kami banyak sansaronyo, sansaronyo mako. Kandak marangkai didendangkan, dari satu mak bana tibo, bana tibo makan duang. Ka jantuang tali basuruakkan, dek Tuan ni ko ka balenyo, ka balenyo makan duang. Rombongan diradai, sabulan ini kalai, tibo kalai tibo tu. Sadang bansaik sabatua, adih dunia tapacik deka, antah oleh deden dinyo den. Selamat datang kepada rombongan Bapak Bintang Putra Sikumbang, silakan merapat. Apak kuciang dek lai datang, ka pundang pulo lai pulo, lai pulo atuan. Bana salai indak manenggang, sadang paguno putih pulo, inyo den inyo. Kasiah putuih badan bah, carai manjadi dandam salah. Amonyo salamonyo tu. Abang, Bang, carilah jo awak. Jan dibawo duduak abang manuih, oi sarik dapek basiwo, dapek basiwo, makan. Pandai-pandai marangkua daun, jadi sampan ka binaso, ka binaso nan kanduang. Salamaik datang Papa, agiah lai baduo bana, tibo bana, tibo nan Banyak bana pitih di pinggan, batin manangih, di juo rusak den dinyo. Janda ate bamano bana, kini ate lai tibo, kan lai tibo ate bana. Dari ganjua suruik salangkah, jadi soco aia mato, yang balah di daerah Tuan. Dalam panjang pulo kandang dari Baragai, batas 50.000 lagu Karaton Abu, bajalan kito naiakkan lagu Manirit, ciek lai ado lagu Patas dari Ketua Mahendra, dari Padang Panjang, 30.000 lagu Bakandakan Kasih Jombang. Salamat bagurasa malam suntuak dari Ketua Mahendra kapado dunsanak nan basamo nan lai tibo, indak basipak jo basisik, indak bainggo jo babatik. Salam kasado-sadonyo. Batas 30.000 lagu Kasih Jombang. Baru meriah sudah itu, kandak dari urang Balimbiang sudah itu. Ya, sudah tu, ado anak Tuan den jiwo danyo alai kaduak sakali nangko nan bapantangi, nak ka mandi kota ka mandi, basuah meko nan bamadang ka tanah rata batanah bapabuah di silido di sinan talang dilampaikan bajoak sakali nangko nan bapantangi, nak ka jadi kota ka jadi main sajo nan kota. Nan banyak marantau. di rantauan ai. Dilansir urang anak tuan den juo, canyo alai di madi imanyo. Tuan juo janyo alai dalam alai, Sungai Taruak Sutan Bandaro, pancagalan dalam mancari jodoh, lego gini lah dapek tunangan, cindua mato anak dek putiah, bindoari putuih, bapanyabab dek maiyokan kato urang kasiah putuih sayang. Tuan den juo janyo alai namuah bana den, atiku, nan tak ado-ado bana, rang katiku indak ado ka, kurai taji lai bana, kurai taji anak singgah ka, dalam pasa, dalam daerah Pariang, namuah bana dek, naya bapasan dek rang nan lalu, nan tak ado-ado bana, rang nan lalu, indak ado nan tampek ati lai bana nan tampek ati, bana jauah mangko takana dirame paruik, dikaruakan alah Tuan den juo janyo alai. Tuan den juo janyo alai gaba-gaba di laman Tanjuang Bameresa, ramai datang rabai kaba, ganti lai urang lah sudah, taun baru dalam daerah Pariang lah sabajuo ka, ko nan kanduang lah baraso kanai jatang lah sakik sampai ka jantuang ati kanduang di malah, nan ka tahu dek indak samo, marasokan kapindan tuo lai kamari dek ketuakan, lai pulo rombongan gurau di Padang Panjang. Daerah Tekan, lai pulo katuju bana janyo ati, sasuai pandangan mato lah kanduang ari di tangan urang tapaso saba, samantaro lah kanduang den juo. Janyo. Ditinggalkan pulo dulu. Kadang Ketua Mahendra dari Padang Panjang di Labuah Panaraga Agung kasih jumpa. Sabalun kito naiakkan lagu Pantas Kandak dari Papa Gilang, ko lagu dari Sanjo, kito naiakkan nan mandiri ciek dulu. Kandak dari urang Balimbiang, lagu bakandakan ka Taluak Rengat. Sudah lagu Taluak Rengat, basaba lagu nan lain, patah sudah iko kandak dari Papa Gilang 50.000. Kehendak urang Malimbiang, lagu Ka Taluak Rengat, salamat baguras samalam suntuak. Dari urang Malimbiang, kapado mamak dunsanak nan basamo, salam kasado-sado.